Ҫитрӗҫ ҫитрӗҫ кунта чи маттур вулаканнисем. Пӗрремӗш тапхӑрта 97 ҫын хушшинче ҫав таранччен вӑйлӑ тупӑшу пулса ҫакӑн пек ӗнтӗ пуҫтарӑнтӑмӑр иккӗмӗш тапхӑра. Ку пирӗн конкурс пурте пӗлетӗр, Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалласа ирттеретпӗр. Вулакансем питӗ нумай, чаплӑ вулакансем ҫав таранччен нумай. Чаплисенчен чаплисене паян эпир пуҫтартӑмӑр кунта чи лайӑххисене. Ытти тулашри чӑвашсене шел пулин те килсе ҫӳреме кансӗртерех, ҫавӑнпа та вӗсем ӗнтӗ пӗрремӗш тапхӑр хыҫҫӑнах ҫӗнтерӳҫӗсем пулса тӑчӗҫ. Пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Хавхаланса вулама вӑй-хал сунатӑп. Сӑвӑ вулама вӑй-хал нумай кирлӗ, хам талланатӑп. Вуланӑ майӑн, экскурсинче те вуланӑ майӑн вӑй-хал та пӗтсе каять, хӑш-пӗр чухне ӑнланатӑп питӗ лайӑх сире. Ҫавӑнпа та ачасем вуланӑ чухне никам ҫинчен те ан пӑхӑр, сӑвӑ ҫинчен кӑна шутлӑр, сӑвӑра мӗн калатӑр, мӗн ҫинчен калатӑр сӑвӑра, ҫавӑн ҫинчен кӑна шутлӑр. Е хӑвӑрӑн аннӗр ачӑрсем ҫине е учительсене кӑна пӑхма пултаратӑр. Ҫавӑн пек вара сирӗн ӑнӑҫу пулать те. Ҫӗнтерӳ сунатӑп пурне те. Чи малтан халь пирӗн экспертсен пуҫлӑхне Зоя Аркадьевна Яковлевна сӑмах паратӑп. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Тавтапуҫ пурте пуҫтарӑнса килнӗшӗн. Чунтан сире саламлатӑп пӗрремӗш тапхӑрта ҫавӑн пек ӑнӑҫлӑ хутшӑннӑшӑн. Иккӗмӗш тапхӑр сирӗншӗн тата вӑйлӑрах пултӑр, тата та хастартарах, тата та сумлӑрах пултӑр тесе каласшӑн. Ҫак конкурса хутшӑнни малашне сире ҫул уҫса пытӑр. Яланах ҫавӑн пек хастар пулӑр, чӑваш пулӑр, чӑн-чӑн чӑваш ачисем пулса ӳсӗр. Тавтапуҫ пурне те. Коллега Юлия Петровна Мареевна Чӑваш хӗрарӑмӗ комитетӗн пуҫлӑхне конгреспа ирттернӗ майӑн ҫак конкурса ӑна сӑмах паратпӑр. Сире пурне те Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ ячӗпе Валерий Леонидович Клементьев ячӗпе тав тӑватӑп. Ҫакӑн пек конкурса хутшӑнма кӑмӑл тунӑшӑн тата хӑвӑр шалти кӑмӑл-туйӑма палӑртса ҫакӑн пек пӗрремӗш тапхӑрӗнче конкурсӗнче питӗ ӑнӑҫлӑ эсир сӑвӑсем вулани вӑл пире хавхалантарать. Ҫулсем иртнӗ май ҫакӑн пек пултаруллӑ ачасем пирӗн Чӑваш Республикинче пирӗн хушӑра пулни, ӳстерни тата вӗсене ашшӗ-амӑшӗ тата вӗрентекенсем ҫакӑн пек хавхалантарса малалла утма хавхалантарса пыни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ вӑл. Тавтапуҫ сире пурне те, пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр. Эсир паян вуланӑ сӑвӑсем вӗсем, хӑвӑр хайланисем те малашнехи пурнӑҫшӑн кашни утӑмӗнче сире вӑй-хӑват парса пыччӑр. Ӑнӑҫу сире, Ҫеҫпӗл Мишши сире ҫӳл тӳперен пӑхса хавхалантарса пытӑр. Телей Ҫапла пултӑр. Чӑваш Наци Цыпленковна сӑмах. Эпӗ те хутшӑнатӑп Юлия Петровна сӑмахӗсем патне. Маттурсем чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ, тумӗсем те мӗнле хитре, хӑйсем те мӗнле чипер. Пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр паянхи кун. Унӑн мӑшӑрӗ Олег Михайлович Цыпленков паян сире ӳкерет, кайран наци телевиденипе кӑтартма та пултараҫҫӗ. Ун валли заказпа вӑл ӳкерет те. Пӗр-ик сӑмах. Эпир? Аха. Мӗн каламалла ӗнтӗ? Ку конгресс хастарӗ пӗрремӗш ертӳҫисенчен пӗри, йӗркелӳҫисенчен пӗри. Ҫапла. 2010 ҫулта Ҫеҫпӗл Мишши вилтӑприсенче пулнӑ чухне ҫавӑн пек ушкӑнпа карӑмӑр. Хамӑн тивӗҫе ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ пурнӑҫларӑмӑр тетӗп. Вӑл пирӗн Мекка Ҫеҫпӗл. Унӑн сӑввисене ӗнтӗ пире пӗчӗк чухне вӗрентнӗ поэт, совет поэт, ҫӗнӗ тапхӑрти совет поэзийӗн никӗсӗ тесе. Вӑл тӗрӗс, анчах та ҫав вӑхӑтра кашни сӑвви унӑн чӑваш, чӑваш, чӑваш. Тивӗҫлӗ пулӑр. Халӗ эсир акӑ сӑвӑ калатӑр, вӑл тӗлӗнмелле эсир телейлӗ ачасем. Мӗншӗн тесен пӗтӗм республикӑра тата ытти регионсенче нумай-нумай ача халь ҫакӑнта килсе килеп тесе ӗмӗтленнӗ. Килеймен. Эсир килнӗ, эсир телейлӗ. Саламлатӑп сире. Тавтапуҫ пурне те. Пурне те ҫӗнтерӳ сунатӑп, ҫӗнтермелле пултӑр пурин те. Эсир мӗншӗн тесен пурте пӗр шайра паян вулакансем пуҫтарнӑ та. Жюрине ҫав таранччен йывӑр пулать пуль, ӑнланатӑп, кама мала кӑлармаллине те. Халь вара паян эсир вуласа кам пӗрремӗш, кам иккӗмӗш, кам виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнасса пӗлетӗр. Пурин те пӗрремӗш вырӑн йышӑнмалла пултӑр. Чи малтанах ача садне ҫӳрекенсем пулаҫҫӗ. Чи пӗрремӗшӗнчен янӑ роликне те Ефим Лилин Шупашкарти Керменте ача сачӗ. Ӑҫта вӑл пире? Ҫеҫпӗл Мишши чӑваш ачине вулакан Ефим Лилин. Пӗлтер мана тӑван ҫӗршывӑм, ян кӑтартӑн халӑхна ку чӗлхӳне хӑват кӗртмешкӗн тӗнчене килнӗ ывӑлна кӑвар чӗре кӑвар чӗлхеллӗ чӑваш ачи сассуна пар Тусан кунта сана кӗтеҫҫӗ. Килсем, килсем, эс пур, ҫук мар, часрах килсе хӑваттӑрччӗ. Чӑвашӑн капӑр чӗлхине ҫунтартӑр ҫумлӑ хыпарла. Чӗлхӳ ҫынсен чирӗсене ӗмӗрлӗхе ятуссан юлӗ. Шупашкартан Кавал таран Ҫӗрпӳ чикне ӗҫерне урлӑ Иерусалим кайса Ваҫлиясты кӑварлӑ чирӳсен сывӑ чине шанатӑп, ӗмӗртен усратӑп. Эс килӗн, килӗн тӗнчене. Мотор! Мотор! Пӗчӗк ҫӑлкуҫ ача садӗнчен. Так, тинӗсе сӑвӑ вулать. Тинӗсем. Вӗҫсӗр хӗрсӗр тинӗсем, хуп-хуран, сип-симӗсем, кӑвак тумлӑн, хумлӑн-хумлӑн ҫырана ҫапса хӑюллӑн, хумлӑ сулнӑксемпе сулӑн, хумлӑ кӑпӑк павле ман ҫунатлӑ вутлӑ чунӑм ҫӗн ҫӗре чӗнет чӗре кӗрешӳ вӑйненчех кӑмӑллать ҫак чӗн-чӗре. Тинӗс, тинӗс вӑйлӑлаххӑн, хӑватлаххӑн, ҫӑмӑллаххӑн, ҫул пулсан хӑватлӑлаххӑн, хыҫҫӑн-хыҫҫӑн хум-хумла, эс хӑюллӑн, вӑйлӑ хумлӑн, Иван саслӑ, Иван ҫуллӑ, ҫуллӑ ҫӑлана тулла, мекӗл, ахӑл, кал-калла, вӑйлӑ сулӑмӑн хӑюллӑн, хыҫҫӑн-хыҫҫӑн кумпалах, кӗрешӳ вӑйменчӗх, кӑмӑллать ман вутлӑ чунӑм, ҫын тӗнче, эй, ҫӗнӗ кунӑм, каялла ан кай анчах. Тур. Ҫӑлкуҫ, ача сачӗ, чӑваш чӗлхи. Чӑваш чӗлхи тӗнчене тасат, ирӗк вуй-куварӗ, ҫутӑнче ҫуталчӗ, иртрӗ авалхи. Тӗтӗмӗ та пулчӗ, мӑшкӑллӑ цигарӗ, кил ирӗке тухрӗ, тӗп чӑваш чӗлхи. Миҫе ӗмӗр витӗр асаппа тухмарӗ, миҫе ҫичӗ юта мӑшкӑлӗ пулса ҫапах паттӑр юл вӑйна ҫухатмарӗ. Халӗ пурин ҫивӗч кавартан таса. Маттур. Сӑвӑсене кӗскен калама та ирӗк пур ку конкурсра, ҫавӑнпа та тӑрӑшшипе вуласа пӗтернине эпир пӑхмастпӑр. Чи кирли вӗсем логика енчен тӗрӗс вӗҫлеҫҫӗ. Маттурсем. Халӗ вара шкул ачисем пуҫлаҫҫӗ. Чи малтанах Анна Жидова Упи шкулӗнчен Красноармейски округӗнчен. Хура-шур анчах курмашкӑн кам ҫуралса ӳснӗ? Ҫут тӗнчери йывӑр хурлӑх кам ытларах тӳснӗ? Ҫут тӗнчери кам телейӗ ҫӗре ӳксе юлнӑ? Авалтанпа кам кун-ҫулӗ тарҫӑри пек пулнӑ? Камӑн вӑл кун-ҫулӗ йывӑр, хурлӑхлӑ кун-ҫулӗ? Чӑваш арӑмӗ пулмасӑр камӑн тата пулӗ? Чӑваш арӑмӗ асапшӑн ашшӗ-амӑш ҫуратнӑ. Ачаранпа хурлӑх чулӗ, мӑй ҫине ҫак. Хурт-кӑпшанкӑ та ҫу кунӗ савӑнса вӗҫетчӗҫ. Ҫут ҫанталӑкшӑн, хӗвелшӗн вӑл та хӗпӗртетчӗ. Сан чӗрӳ анчах хӗн витӗр савӑнӑҫ пӗлместчӗ. Пучах умӗнче вӑраххӑн ӗмӗрӳ иртетчӗ. Турчӑка мӗкӗрен урӑх нимӗн те курман эс. Ҫут тӗнче курма тухмашкӑн тӑрӑшман айван ӑс. Хӗрарӑмӑн ҫӳҫӗ вӑрӑм, ӑсӗ кӗске, тетчӗҫ. Уншӑн ҫут тӗнче курмашкӑн мӗне кирлӗ, тетчӗҫ. Килтерӗш тирпейлесессӗн тата ӗне сурӑх пӑхса усрама пӗлсессӗн мӗне кирлӗ урӑх? Ҫапла ерипен сана вӑйӑсем пӗтетчӗҫ, масар ҫине чун тухсассӑн каяйса чикетчӗҫ. Сан ҫинче вара хурлӑхлӑ ҫил анчах вӗретчӗ, усӑсӑр иртнӗ кун-ҫулшӑн шӑхӑрса йӗретчӗ. Иртнӗ ҫулсенче ҫаплаччӗ хӗрарӑм кун-ҫулӗ. Малашне тек ан тӑкӑнтӑр мӗскӗн чун куҫҫулӗ. Чӑваш ҫынни те ӗнтӗ халӗ хӑй пуҫне ҫӗклерӗ, Тӑван ҫӗршывне юратрӗ. Эпӗ те ҫын, терӗ. Чӑваш арӑмӗ, саншӑн та хурлӑх хыҫа юлтӑр, пулас пурнӑҫу мӑшкӑлсӑр, савӑнӑҫлӑ пултӑр. Хӗрарӑмсем, эсӗр те халӗ этем шутне кӗрӗр. Вучах умӗнче ан ирттӗр текех сирӗн ӗмӗр. Ачӑрсене вӗрентме те эсӗр ан ӳркенӗр. Тӑван ҫӗрне юратмашкӑн вӗсене вӗрентӗр. Ачӑрсем чӑваш чӗлхишӗн тӑма хатӗр пулччӑр. Ют халӑхсем ӗлӗкхи пек чӑвашран ан кулччӑр. Ҫитӗ, шӑпӑр шӑтӑкӗнчен ҫут тӗнчене тухӑр. Этем чунне выльӑх чунӗ вырӑнне ан хурӑр. Ушкӑн-ушкӑн шур пелӗт иртет. Тӑлӑх хирте каҫ пулса килет. Курӑксене тайса ҫил вӗрет. Ҫӗр ҫумӗпе тусан вӗҫтерет. Хирте пӗр темӗскер пӗр пӗччен, тӑпри ҫине пуснӑ вилтерен. Вилнӗ ҫын тӑпри вӑл, ҫак тӑпра, ыр ҫынни вилнӗ вӑрҫӑра. Ӗҫ ачи вӑл, ҫӗнӗ пурнӑҫа сыхласа вилнӗ вӑл ҫапӑҫса. Чухӑнсемшӗн хӑйӗн кун-ҫулне, ҫамрӑк ӗмӗрне вӑл хӗрхенмен. Коммунизм хӗрлӗ ялавне чун тухиччен ҫӗре ӳкермен. Ҫывӑр, тӑванӑм, иртрӗ ӗмӗрӳ, вӑхӑтсӑрах тухрӗ сан чуну. Анчах ҫӑмӑл пултӑрччӗ тупру, канлӗ пултӑр нӳрӗ вырӑну. Мӗскӗн тӑван, сан чуну тухсан никамӑн та куҫҫулӗ юхман. Сан куҫна арӑму хупман, аннӳ сана масар ҫине ӑсатман. Ютри ҫынсем сана якка пытарайнӑ ҫакӑ шӑтӑка. Тӑванӑмҫӑм, вӑрансан вӑран, ҫак вӑхӑтсӑр йывӑр айхӑран. Килте ҫамрӑк арӑму кӗтет, ачу, атте хӑҫан килет? Тет. Эх, тӑванӑм, иртнӗ кун-ҫула кам ҫавӑрса парӗ каялла? Уя катумашкӑн тухсан юрру илтӗнес ҫук ӗнтӗ сан. Кӑчӑрт-кӑчӑрт тырӑ вырнӑ чух сан аллу ҫурла тытас ҫук. Ҫӗр ертсе те килет ҫутӑ ир. Анчах ӗмӗр пӗччен тӑлӑх ир вӗлтӗрене тайса ҫил вӗрет, вилнисене асӑнса йӗрет. Сергей Григорьев, Ҫӗньял Покровски шкулӗнчен, Шупашкар округӗ, Хурҫӑ шанчӑк. Сывлӑх сунатӑп. Эпӗ Сергей Григорьев ятлӑ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял Покровски шкулӗнче тӑххӑрмӗш класра вӗренет. Ҫеҫпӗл Мишши, Хурҫӑ шанчӑк. Ҫӗршывӑм хӑюллӑн вӑранӗ. Тапранӗ кӑвар кайӑкла, ҫук-ҫук теекен улталанӗ. Кам ҫук тет, ун чунӗ чӑлах. Унччен-ха айван пек ҫӗршывӑм. Унччен-ха чӑваш ыйхӑлать. Ан тив, тем пулсан та вӑл вӑйлӑн. Паян чӗрелсе тӑрасла. Хӑюллӑн кӑварлӑ хӗлхемӗ ҫӗре чечекленӗ чухне кам курнӑ ҫанталӑк илеме пӑрпа пӑрланса шӑннине? Ан тив, хӗл шӑнтса пӑчӑртатӑр, ӑш еншӗн сикен чӗрене. Чӑваш чӗрелнине курмана сан, ӑна тел пулса илмелле. Хӑюллӑ куҫпа палӑртатпӑр ҫӗн кун вутланса килнине. Пӑхап, чӗрӗлет чӑваш ячӗ. Таҫта аслатиллӗ саспа юратнӑ ҫӗршывӑм хӑвачӗ часрах вӑранасшӑн тапать. Хастарлӑ, хытутӑмлӑ пулӑр, ҫӗршывӑм хастар ачисем. Вут-кайӑклӑн веҫӗр, ан юлӑр, Ан юлӑр кун ҫулӑтӗнчен. Мотор. Так, тепри халӗ Зинаида Катерева. Ку Шупашкарти шкул, интернат шкултан. Катерва Зинаида, хурҫӑ шанчӑк. Ҫӗршывӑм хӑюллӑн вӑранӗ, тапранӗ кӑвар кайӑкла. Ҫук-ҫук теекен улталанӗ, кам ҫук тет, ун чунӗ чӑлах. Унччен-ха айван пек ҫӗршывӑм, унччен-ха чӑваш ыйхӑлать. Ан тив, тем пулсан та вӑл вӑйлӑн паян чӗрӗлсе тӑрасла. Хӗвелӗн кӑварлӑ хӗлхемӗ ҫӗре чечекленӗ чухне Кама курнӑ ҫанталӑк илемӗ пӑрпа пӑрланса шӑннине. Ан тив, хӗл шӑнса пӑчӑртатӑр ӑш еншӗн сикен чӗрене. Хӑюллӑ куҫпа палӑртатпӑр ҫӗнӗ кун вутланса килнине. Чӗрем! Сик хӑюллӑн, хавассӑн, хӑюлӑх юрри кӗвӗле. Чӑваш чӗрелнине курмалла сан, ӑна тӗл пулса илмелле. Курап, чӗрелет чӑваш ячӗ таҫта аслатиллӗ саспа. Юратнӑ ҫӗршывӑн хӑвачӗ часрах вӑранасшӑн тапать. Хастарлӑ, хытутӑмлӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастар ачисем. Вут-кайӑклӑн вӗҫӗр, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул уттинчен. Ҫӗршывӑн пит-куҫӗ ҫӗнелӗ, Ыран-и, паян-и вӑл час. Кам ҫук тет, ҫав суеҫ чӗлхеллӗ, Кам мар тет, ҫав суккӑр чапрас. Ыран-и, паян-и тӗреклен Вутланӗ ҫӗршывӑн чӗри. Кӑварлӑ чечеклен чечеклӗ Ҫӗре ҫӗн хӗвеллӗ юрри. Ҫӗршывӑн хӗвелӗ ҫуталӗ, Тапранӗ кӑвар кайӑкла. Кам хирӗҫ калаҫӗ, улталӗ, кам мар тет, ун чунӗ чӑлах. Маттур. Маттур. Питӗ пултарасӑр. Тупӑшу хӗрсех пырать. Куртӑр пуль ӗнтӗ халь. Хурҫӑ шанчӑка кам мӗнле вуланине те халь хаклама йывӑртарах. Пурте пултаруллӑ пулаҫҫӗ те хӑшӗ вӑйлӑрах пулать тата хӗрсе курать. Халӗ вара чӑваш чӗлхи Анна Степанова пулать. Ку 64-мӗш шкултан, Шупашкарти 64-мӗш шкул. Ҫеҫпӗл Мишши чӑваш чӗлхи. Тӗнчене тасатрӗ ирӗк вут-кӑварӗ. Ҫут тӗнче ҫуталчӗ, иртрӗ авалхи. Тӗттӗме те пулчӗ, мӑшкӑл иртсе кайрӗ. Тин ирӗке тухрӑн, теп чӑваш чӗлхи. Миҫе ӗмӗр витӗр асапа тухмарӑн, Миҫе ҫичӗ ютӑн мӑшкӑлӗ пулса, Ҫапах паттӑр юлтӑн, вӑйна ҫухатмарӑн, Халь те пулин ҫивӗч, кавартан таса. Йывӑр асапран та, тимӗр сӑнчӑртан та Эсӗ парӑнмасӑр хӑтӑлтӑн пулсан, пулас пурнӑҫра та ҫивӗчпе хӑватлӑх ют чӗлхесенчен те кая пулмӗ сан. Кӑмӑллӑ ҫӗршывӑн кӑмӑллӑ чӗлхиҫӗм, иртнӗ хурлӑхушӑн ҫитӗр ыйху. Хӗрлӗ хӗрнӗ хурҫӑ, ҫунтаракан ҫиҫӗм, вӗри вутлӑ ҫулӑм, эсӗ пулӑн ху. Аслӑ Атӑл урлӑ, Атӑл шывӗ майӗ, вӑрман витӗр кайӗ мухтавлӑ яту. Кӗсле кивви саслӑ, янратарса кайӗ Уйӑхӑн хӗвеллӗн ҫунӗ хавату. Маттур. Халь ӗнтӗ пӗрин хыҫҫӑн тепри пӗлтӗр те хутшӑннӑ ачасем туха пуҫларӗҫ тата теприне халь чӗнетпӗр. Наталья Прокопьева Ҫӗрпӳри иккӗмӗш номерлӗ шкултан, Воротников ячӗллӗ шкултан чӑваш ачине. Ҫӗрпӳри иккӗмӗш вӑтам шкулта саккӑрмӗш класра вӗренекен Прокопьева Наталья вулать. Ҫеҫпӗл Мишши чӑваш ачине. Пӗлтер мана, тӑван ҫӗршывӑм, хӑҫан кӑтартӑн халӑхна хут чӗлхӳне хӑват кӗртмешкӗн тӗнчене килнӗ ывӑлна? Кӑвар чӗре, кӑвар чӗлхеллӗ чӑваш ачи, сассуна пар! Тухсам кунта, сана кӗтеҫҫӗ. Килсем, килсем, эс пур, ҫук мар. Часрах килсе хӑватлӑх керчӗ чӑвашӑн капӑр чӗлхене ҫунтартӑр ҫулӑмлӑ, кӑварлӑ чӗлхӳ ҫынсен чӗрисене. Ӗмӗрлӗхе яту сан юлӗ Шупашкартан Кавал таран. Ҫӗрпӳ, Чикме, Етӗрне урлӑ юрру сасси кайӗ сан. Чӑваш чӗлхи ӑсти, кӑварлӑ чӗрӳ сан сисӗ чӗннине. Шанатӑп, ӗмӗте усратӑп, эс кил, килӗн тӗнчене. Маттур. Маттур. Роликран давай. Чӑваш Сурӑм шкулӗнчен, Элӗк округӗнчен тухать вӑл. Ку та пӗлтӗрте хутшӑннӑччӗ. Каргашин Семен Семенов тинӗсе. Эпӗ Семенов Семен ятлӑ. Элӗк округӗн Чӑваш Сурӑм вӑтам шкулӗн саккӑрмӗш класне вӗренсе пӗтертӗм. Халӗ эпӗ сире Ҫеҫпӗл Мишшин «Тинӗсе» сӑввине вуласа паратӑп. Вӗҫсӗр, хӗрсӗр тинӗсӗм, хуп-хуран, сип-симӗсӗн, кӑпӑк тумлӑн, хумлӑн-хумлӑн, ҫырана ҫапса хӑюллӑн, хумлӑ сулнӑксемпе сулӑн, хумлӑ кӑпӑкпа вӗре. Ман ҫунатлӑ вутлӑ чунӑм ҫӗн ҫӗре, чӗнен чӗре, кӗрешӳ вӑйне кӑна Кӑмӑллать ҫак тӗнчере. Тинӗс, тинӗс, вӑйлӑрах, хыҫҫӑн-хыҫҫӑн хумпӑрах. Тамӑк вутлӑн, тамӑк ҫутлӑн, вут кӑварлӑн, хар-хаяррӑн, тайӑн-тайӑн, ҫырӑн-варӑн, хутлӑ-хумлӑн, сулӑн-ыткӑн, кӗрешӳ сассипелле вӑйлӑ мӗкӗрлеш саспа Йывӑр пӗлтсене силле, хумсемпе ҫапа-ҫапа. Чуллӑ ҫырана тапрат, хулӑн чулсене ташлат. Тинӗс, тинӗс, умӑнта ҫӗн чӑвашӑн ҫӗн поэчӗ, авалхи кунсен ӗречӗ ун чунне тапта, тапта, ун чунне чӗрин тӗпне хурлӑхлӑх юрри хӑварнӑ. Тинӗс, тинӗс, эс хаяррӑн сӑвӑҫӑн юнне, чунне вӑйлӑ, хумлӑ юрӑпа кӗрешме чӗнен саспа нишлӗлӗхсенчен тасат, вӑйлӑ паттӑрлӑх, хӑват вырнаҫтар ун чӗрине, чунӗ ун хӑюллӑ пултӑр, тинӗс вӑйӗпелле тултӑр. Савтӑр паттӑрлӑх вӑйне, ҫӗн куна, ҫӗн тӗнчене, юратса ҫӗн юрӑ хутӑр, кӗрешӳ ӗҫне вӑйне. Утӑ ҫултӑр, вутӑ ҫуртӑр, ӗҫлесе ҫӗн юрӑ хутӑр, туй пулсан ташлатӑр, култӑр. Тинӗс, тинӗс, вӑл санран вӑхӑт ҫитӗ уйрӑлсан. Савнӑ ҫӗршывне кайсассӑн йывӑр тимӗр сӑнчӑртан хӑтӑлнӑ чӑвашсене Паттӑр та хӑватлӑ саслӑн, чӗрипе савса хавассӑн ҫӗн тӗнчен ҫӗн пурнӑҫне, ҫӗн куна, ҫӗн кун-ҫулне, ҫӗнӗ пурнӑҫ хӗвелне юратса тӑма калатӑр. Лӑпкӑ халӑх пултӑр паттӑр. Вӑл йӑваш, йӑвашлӑх ҫӗттӗр, чун кӑвар ҫунатлӑн вӗҫтӗр, кив ҫӗртен ҫӗн ҫул ҫине. Тинӗс, тинӗс, вӑйлӑраххӑн, хӑвӑртраххӑн, ҫӑмӑлраххӑн, чул пулсан хӑватлӑраххӑн, хыҫҫӑн-хыҫҫӑн хум хумла. Эс хӑюллӑн, вӑйлӑ хумлӑн, йывӑр саслӑн, йывӑр чуллӑн, чуллӑ ҫырана тула, мӗкӗр, ахӑр, кар-карла. Вӑйлӑ сулӑмлӑн, хӑюллӑн, хыҫҫӑн-хыҫҫӑн хум пӑрах, Кӗрешӳ вӑйне анчах кӑмӑллать ман вутлӑ чунӑм. Ҫӗн тӗнче, эй, ҫӗнӗ кунӑм, каялла ан кай, ан чак. Маттур. Маттур. Ой, пултаруллӑ, пултаруллӑ ачасем, сире кунта халь Кама пӗрремӗш вырӑн памаллине те пӗлмелле мар, пурте пӗр пек пулаҫҫӗ. Пурте пӗрремӗш вырӑн. Пурте пӗрремӗш вырӑн тумалла-ши? Тӗлӗнсе хытса каймалла. Питӗ пултаруллӑ ачасем. Тепӗр пултаруллӑ ачана сӑмах паратпӑр. Иван Савельев, Хӗрлӗ Чутай округӗнчи Атнар шкулӗнчен. Вӑйлӑ сӑвӑ, каллех хурҫӑ шанчӑк. Ҫӗршывӑм хӑюллӑн вӑранӗ, тапранӗ кӑвар кайӑкла. Ҫук-ҫук теекен улталанӗ, кам ҫук тет, ун чунӗ чӑлах. Унччен-ха Иван пек ҫӗршывӑм, унччен-ха чӑваш ыйхлать. Ан тив, тем пулсан та вӑл вӑйлӑн паян чӗрӗлсе тӑрасла. Хӗвелӗн кӑварлӑ хӗлхемӗ ҫӗре чечекленӗ чухне кам курнӑ ҫанталӑк илемӗ пӑрпа пӑрланса шӑннине? Ан тив, хӗл шӑнтса пӑчӑртатӑр ӑш енчен сикен чӗрене. Хӑюллӑ куҫпа палӑртатпӑр ҫӗн кун вутланса килнине. Чӗре, тик хӑюллӑн, хавассӑн, хӑюлӑх юри кӗвеле. Чӑваш чӗрнине курмаласан, ӑна тӗл пулса илмелле. Кура, чӗрӗлет чӑваш ячӗ, таҫта аслатиле саспа юратнӑ ҫӗршывӑм хӑвачӗ. Часрах вӑранасшӑн, тапать. Хастарлӑ, хытутӑмла пулӑр ҫӗршывӑн хастар ачисем. Вут-кайӑклӑн вӗҫӗр, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул ыттинчен. Ҫанталӑк ҫӗршывӑн пит-куҫӗ ҫӗнелӗ. Ыран паян вӑл час. Кам ҫук тет, ҫав суйӑҫ чӗлхеллӗ. Кам мар тет, ҫав суккӑр, чапрас. Маттур. Маттур. Эсир аслати кӑларатӑр пурнӑҫ пуласа. Вӑйлӑ, вӑйлӑ сасси. Варвара Михайлова Шупашкарти 55-мӗш шкул ачи. Маттур. Шкул ачисем, хуларисем вӑйлӑ пулаҫҫӗ. Михайлова Варвара, Шупашкар хули, тӑваттӑмӗш Г класс, 55-мӗш шкул. Ҫеҫпӗл Мишши чӑваш ачине. Пӗлтер мана, тӑван ҫӗршывӑм, хӑҫан кӑтартӑн халӑхна ху чӗлхӳне хӑват кӗртмешкӗн тӗнчене килнӗ ывӑлна. Кӑвар чӗре, кӑвар чӗлхеллӗ чӑваш ачи, сассуна пар, тухсам кунта, сана кӗтеҫҫӗ, килсем, килсем, эс пур, ҫук мар. Часрах килсе хӑватлӑх кӗрчӗ чӑвашӑн капӑр чӗлхине. Ҫунтартӑр ҫулӑмлӑ, кӑварлӑ чӗлхӳ ҫынсен чӗрисене. Ӗмӗрлӗхе ятусам юлӗ. Шупашкартан Кавал таран, Ҫӗрпӳ, Чикме, Етӗрне урлӑ юрру сасси кайсан. Чӑваш чӗлхи ӑсти, кӑварлӑ чӗрӳ сан сисӗ чӗннине. Шанатӑп, ӗмӗте усратӑп, эс килӗн, килӗн тӗнчене. Матур. Матур. Тен, Юлия Ермакова ку инҫе ҫинҫе уйра уяр сӑввине вулать Ҫеҫпӗл Мишшине. Эпӗ Ермакова Юлия Калайкасси шкулӗнче ҫиччӗмӗш класра вӗренетӗп. Ҫеҫпӗл Мишши инҫе ҫинҫе уйра уяр. Инҫе ҫинҫе уйра уяр тарлаланса чӑлтӑртатать. Енчен енне ҫупса чупать. Ҫук, уяр мар, ҫут уйра мар. Ман ҫамрӑк чунлӑ чӗрере хӗвел хӗлхемлӗ хӗлӗхсем 77 чӗлӗхлӗн янраҫҫӗ. Ма чун вылять? Е сар хӗве курса киленчӗҫ куҫӑмсем? Е пӗлӗтсем чуна саваҫҫӗ? Ҫук, ҫук, ҫӗршывӑм чӗрӗлет. Пӗчӗк пӳртсемлӗ ялсенче, чӑваш ҫӗр урлӑ уйсенче ҫӗн сывлӑш чун уҫса верет. Ҫӗн ҫул, кун-ҫул, ҫӗн кун килет. Ҫавна кура кӗвеллӗ чун, кӗсле кӗввиллӗ вутлӑ юн. Ман чӗрере уяр ури, хӗвел ури, Хӗвел юри, тӑри юри, шевле сари. Ҫӗн сывлӑш вӗр, ҫӗн сывлӑш вӗр, Чӑваш ҫӗрне тӗреклӗх кӗрт. Ҫӗн сывлӑш вӗр, ҫӗнӗ вӑй пар, Чӑваш чӗри пултӑр кӑвар. Чӗре, выля, ҫӗн юрӑ пар. Инҫе-ҫинҫе уйри уяр, Тымарсенче хӗвеллӗн ҫун, Хӗвеллӗн ҫун, кӑварлӑ юн. Кӑвар чӗрем, пин ҫын чӗри. Эп пӗр ҫын мар, эп хам пин-пин. Эп пин чӑваш, эп пин-пин ҫын. Чӗрем юри, пин ҫын юри. Артур. Так, Иван Углев ку Муркаш шкулӗнчен салтак шӑпи сӑввине вуласа парать. Ҫеҫпӗл Мишши, салтак шӑпи. Ҫурта ҫунать. Вакун пӗр сассӑр. Мӗнпур салтакӗ ҫывӑрать. Шалун каять пӗр чарӑнмасӑр, кустӑрма ҫеҫ кӑлтӑртатать. Пӗр яш салтакӑн халӗ пуҫне усса сӗнксе ларать. Ҫывӑраймасть. Ыйхи ун вӗҫне, хӑй ҫӗршывне вӑл тунсӑхлать. Ах, ыран, тӑван аннеҫ, мӗн-ма ҫуратрӑн-ши мана? Ҫуках-ши, ман вара телейҫӗ, шинель сактарчӗ самана. Шинель мана йӑлт улшӑнтарчӗ, салтак кӑна халь ятӑман. Хулпуҫҫие вӑл улшӑнтарчӗ, пӑшал чакарчӗ халӑха. Ят тухрӗ те илесе кайрӗҫ. Виҫ ҫула пултӑм салтакра. Килтесӗр, сывлӑхсӑр тӑма, ырримен чӗре вара. Ак юлнӑ ҫапӑҫу пуҫланчӗ, ӗтре вӗҫет ҫырма айӗнче. Ҫири шинелӗм таткаланчӗ, выртатӑп алсӑр, пӗр-пӗччен. Хӗр санитарки ҫывӑхарчӗ. Тӑванӑм, юр ҫыхса ярам, ман урапам ҫине выртсамччӗ, сана часрах илсе каям. Ҫурта ҫунать. Вакун пӗр сассӑр. Мӗнпур салтакӗ ҫывӑрать. Шалун каять пӗр чарӑнмасӑр. Кустӑрма ҫеҫ кӑлтӑртатать. Мотор. Мотор. Анна Красильникова, Шурут шкулӗнчен, Комсомольски округӗнчен, Ҫеҫпӗл Мишшин чӑваш ачине сӑвви. Кашкунта лашу. Вот ҫакӑн пек. Эпӗ Красильникова Анна, Чӑваш Республикинчи Комсомольски муниципаллӑ округӑн Шурут вӑтам шкулӗнче улттӑмӗш класра вӗренетӗп. Ҫеҫпӗл Мишши чӑваш ачине. Пӗлтер мана, тӑван ҫӗршывӑм, хӑҫан кӑтартӑн халӑхна, ху чӗлхӳне хӑват кӗртмешкӗн тӗнчене килнӗ ывӑлна. Кӑвар чӗре, кӑвар чӗлхеллӗ чӑваш ачи, сассуна пар, тухсам кунта, сана кӗтеҫҫӗ. Килсем, килсем, эс пур, ҫук мар. Часрах килсе хӑватлӑх кӗрчӗ чӑвашӑн капӑр чӗлхине. Ҫунтартӑр ҫулӑмлӑ, кӑварлӑ чӗлхӳ ҫынсен чӗрисене. Ӗмӗрлӗхе яту сан юлӗ Шупашкартан Кавал таран. Ҫӗрпӳ, Чикме, Етӗрне урлӑ юрру сасси е кайӗ сан. Чӑваш чӗлхи ӑсти, кӑварлӑ чӗрӳ сан сисӗ чӗннине. Шанатӑп, ӗмӗте усратӑп, эс килӗн, килӗн тӗнчене. Маттур. Маттур. Ҫеҫпӗл Мишши Ятран кӗҫкесен каҫхи мӗлки. Катаран кӗҫхилсен каҫхи кунӑн мӗлки. Уйсене ыйхӑпа хупласа йӗркерен йӗркерен тӗрлӗ шухӑш йӗрки пуҫӑма пуҫтарна пуҫласан Ӗлӗкхи ӗмӗрсен ӗмелки кӗлетки куҫӑма курӑнать аякра. Ӗлӗкхи ӗмӗрсен ӗмелки хушшинче чӑваш ҫӗрӗ мана курӑнать. Ман ҫӗршыв хӗрлӗ юнлӑ чӗре чӳменчен ҫӑкӑнса, ҫыхӑнса тӑраять. Кӑмрӑкланнӑ асаплӑ чӑваш чӗринчен юн тумлать. Юн тумлать, хӗрлӗ юн. Чӑваш пуҫӗ ҫинчех хура сӗве кун. Шӑхӑрса ахӑрать пур енчен. Ҫӗрӗртсен, ирхи кун хӗвелтухӑҫ енчен тӗнчене уяртса, сывлӑма шӑрҫапа шӑратса кӗмӗл саслӑн килсен, ман юратнӑ ҫӗршыв вилӗмрен чӗрӗлни, вӑл асаплӑ хӗрес ҫумӗнчен ҫӑлӑнни пур енчен те савать куҫӑма. Маттур. Маттур. Кӑҫалтан эс? Кӑҫалтан? Хӑйӗнче Патӑрьелӗнче. Кашни сӑмахне туйса ҫав пурнӑҫпа пурӑннӑ пек вуласа паракан ачасем вуласассӑн кунта кама мӗнле вырӑн памаллине те ҫухалса карми халь. Сӑмах та ҫитмест. Куҫҫуль тухать хӑш-пӗр ачасем вуланӑ хыҫҫӑн. Чӑнах та. Шашкова Элла Пантелеймоновна 70 ҫулхи Муркашран килсе ҫитеймерӗ пуль, курӑнмарӗ. Ефремова Алевтина Геннадьевна Етӗрнерен килмеллеччӗ агротехникумран, агротехника техникумӗнчен. Вӑл та килеймест. Вуласа пӗтерчӗҫ. Тепӗр номинацине пуҫлатпӑр. Роза Петровна Осипова килни хуларан пурӑнмасть. Пӗр ҫыннӑн апла пулсассӑн паян вӑл Виктория Леонтьева. Ку опытный поселокӗн шкулӗнчен Ҫӗрпӳ округӗ. Вӑл пирӗн Ҫеҫпӗл сӑвӑ ҫырнӑ. Сӑввисем ҫав таранччен вӑйлӑ сӑвӑсем ярса панӑ кӑҫал. Сӑввисене ҫырни кӑна мар, хӑйсем мӗнле вулама пӗлни те питӗ хаклӑ. Ҫав таранччен хаклама пӗлни мана чуна питӗ паян ҫупа сӗрнӗ пекех пулчӗ. Мӗнпур конкурсӑн, мӗнпур материалсем пӑхсан та халь вара итлесе пӑхатпӑр, тен, сирӗн чунӑрсене те ҫупа сӗрсе ярӗ Виктория. сӑвӑ пирӗн Ҫеҫпӗл. Чӑваш ачи, чӑн-чӑн Миша, ӑна ватти-вӗтти пӗлет. Чӑваш поэзийӗн ӑсти, вӑл ҫырнӑ сӑвӑ пуласси. Вуланӑ чух ун сӑввине ман чӗрере, ав, ҫил-тӑман, куҫ умӗнче чӑваш тӑван сӑвви ларать чӗре тӗпне. Миша Юман пекех мӑнаҫлӑ, Миша Ахах пекех паха. Чӑвашлӑха вӑл панӑ ырлӑх, ҫутта вӑл туртнӑ халӑха. Кун-ҫулӗ пулнӑ ун кӗске, ҫапах вӑл халӑх чӗринче. Вӑл тӑрӑшни сая каймарӗ, ҫук сӳнме ун чӗри кӑварӗ. Вӑл пирӗн вилӗмсӗр упик, вӑл пирӗн ҫӗнӗ кун аки. Ан манӑр унӑн тивлетне, вӑл пултӑр чаплӑ мухтану. Маттур. Чупса ҫитетӗп терӗ, вӗсем панӑ экзамен параҫҫӗ. Снимаем. Улыбаемся. Пурте тӑрӑр, пурте тӑрӑр. Симӗслӗх вӗҫӗнче ҫитет вӑл. Тепӗр икӗ минут кӗтетпӗр. Хальлӗхе йӗркелӳ мӗнӗсене шел пулин те виҫҫӗмӗш вырӑнта параҫҫӗ, хӑш-пӗрисене иккӗмӗш вырӑнта параҫҫӗ. Гран-при те пур. Кама иккенне каламастӑп. Но пурте лайӑх пулаҫҫӗ те, пӗрне те чакарас килмест-ҫке-ха. Ҫав таранччен эп кӑна пӗччен кӑна парас килет, а вӗсене урӑхларах пӑхаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хумхану вӑйлӑ пулчӗ, хумхануллӑ пулчӗ. Халь кӗтсе пӑхӑр. Халь тепӗр Татьяна Брик предприниматель ҫитрӗ. Халь чей ӗҫет те. Шӑрӑх хыҫҫӑн ӗнтӗ шӑрӑх халь килсе ҫитнӗ те халь вӗсем чей сӗртемекшӗн кунта ӑна чӗнсе илетпӗр те. Зорин килессипе килмесси паллӑ мар. Килсе ӗлкӗреп тесе каларӗ тет, шел пулин те халь трубка тытмасть. Ҫавӑнпа та кӗтсе тӑмастпӑр пуль. Эсир ӗнтӗ кӗтсе ывӑнтӑр хӑвӑр та шӑрӑх ҫинче те. Ҫавӑнпа та Сейчас хайласа пӗтертӗмӗр пуль веҫех. Чи кирли, теприне каласшӑнччӗ. Шкул ачисемшӗн пирӗн путеводитель те кирлӗ, те кирлӗ мар, анчах та вӗсене вӗрентекенсемшӗн вӑл ҫав путеводительсем питӗ кирлӗ. Ҫеҫпӗл музейӗ, икӗ Ҫеҫпӗл музейӗн путеводителӗсем пулаҫҫӗ. Вӗсем пӗр пакетрах пулаҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсем вӗрентекенсем валли пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ачасем ан ҫиленччӗр, вӑл парне вӗсем вӗрентекенсем валли. Темиҫе пакет тума май пулмарӗ, ҫавӑнпа та пӗр пакетрах вӗрентекен валли те, вӗренекен валли те парнесем пулаҫҫӗ. Так. Окей, пулса ҫитрӗ. Сейчас Татьяна говорит. Так, Сейчас мы вам чӗнсе илем-ха, вӑл та парнене парса пырасшӑн. Хорошо, Питӗ маттур. Кӑҫалхи конкурса хутшӑнакансен ачасен шайӗ тӗлӗнмелле пысӑкки савӑнтарать. Апла пулсассӑн пирӗн пуласлӑх пысӑккӑ. Ачасем чӑвашла вулама ӑнтӑлни тата эсир вӗсене вӗрентекенсем, тен, килӗнче ашшӗ-амӑшӗ те вӗрентнӗ, питӗ лайӑх пулаҫ, питӗ вӑйлӑ пулаҫ. Ҫулсерен ҫак шай ӳссе пыни, эсир тӑрӑшни, эпир пӗрле ӗҫлени ҫакӑн витӗмӗ пысӑкки паллӑ. Кӑҫал тата Ҫеҫпӗл Мишшин витӗмӗ те пур пуль теп. Кӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑр кашнине хӑват парса пычӗ пуль теп ҫак конкурса хатӗрленме. Ҫапла вӗт? Ачасене те, вӗрентекенсене те тавтапуҫ сире. Дентамед стоматологи ертӳҫи Зорин Юрий Александрович парса хавхалантарнӑччӗ. Кӑҫал та вӑл, шел пулин те, хӑй ҫитеймерӗ-ха, анчах парнисене вӑл ӗнерех ҫитерсе пачӗ пире. Тавтапуҫ ӑна сирӗн ятпа. Ҫакӑн пек ырӑ ҫынсем пулсассӑн эпир малалла утатпӑр. Ачасен хавхалану шайӗ те ӳсет. Халӗ пуҫлатпӑр виҫҫӗмӗш степеньлӗ дипломсенчен малтан. Пурне те хавхалантарма тӑрӑшрӑмӑр. Диплом третьей степени награждается Максим Леонтьев. Тата хутшӑнмалла та. Кӑна чӑппа тытха. Кунта ун ӳкерет сана. Сейчас тепӗр, тепӗр спонсор. Ан васкӑр-ха, тепӗр спонсор парать. Татьяна Брик. Тата тепӗр парне парас сана. Ты молодец. Ой, молодец. В следующем году еще будет участвовать. Может, первой степени диплом может получить. Молодец. Вот, молодец. Ӗҫлесе, тар юхтарса, хатӗрленсе вӑй-хӑвата та шалламасӑр ҫакӑн пек наградӑсене илни вӑл пӗрремӗш пурнӑҫра утмалли малалла хавхалану Ангелина Малеева, виҫҫӗмӗш степеньлӗ Питӗ пултаракан хӗрача. Не спеши. Так, диплом третьей степени Варвара Михайлова. Сейчас, подожди, не спеши. Ан васка. Питӗ пултаратӑн. Вот малашлӑхӗ пысӑк, тӑрӑшмалла тата пӗрремӗш степеньлӗ диплома тивӗҫмелле. Иван Углев, виҫҫӗмӗш степеньлӗ диплом. Чӑн-чӑн салтак пулса салтак чысне ҫӳле тытмалла пултӑр. Яланах ӑнӑҫу пултӑр, юлташар. Тавтапуҫ. Ан васка, ан васка. Так. Солдат всегда солдат. Тавтапуҫ. Маттур. Сергей Григорьев, иккӗмӗш степеньлӗ диплом. Малашне те. Учительсене парса вӗренерӗмӗр. Учительсене кайран кайран паратпӑр. Ан кайӑр, вӗрентекенсем те. Маттур. Ӑнӑҫу сунатпӑр яланах. Юлия Ермакова. Иккӗмӗш степеньлӗ диплом. Ӑнӑҫу сунатӑп малашне те. Сейчас не ан Тунта Антонина Васильевна. Кашни мӗнте Анна Красильникова. Иккӗмӗш степеньлӗ диплом. Ан Алена Егорова. Пӗрремӗш степеньлӗ диплом. А, ну все. Анна Жидова. Пӗрремӗш степень. Пӗрремӗш степень. Халь пӗрремӗш степеньте кайрӗҫ пурте. Вот чӑн-чӑн чӑваш тумӗпе пирӗн хӗрсем мӗнле яштака илемлӗ. Тата Нарспи пекех ҫепӗҫ саслӑ. Чӑваш арӑмӗн пурнӑҫне туйса вулани тата Чун виттер кӑларни. Ҫапла. Чуна Аха, тыткӑнларӗ. Тыткӑнлаҫҫӗ. Тата пуҫ маттур. Пӗрремӗш степеньлӗ дипломпа эпир Ефим Лилияна Лилина саламлатпӑр. Даже не торопись. Ой, такой чудесный мальчик. Молодец. Маттур. Чи пӗрремӗш хӑванӑ вӑл, чи пултаруллӑ вӑл. Малашне те ҫакӑн пек чӑваш ҫепӗҫ чӗлхине туйса ҫавӑн пек сӑвӑсем вуласа савӑнтармалла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Арсений Иванов пӗрремӗш степеньлӗ. Арсентий. Арсентий. Арсентий Иванов пӗрремӗш Вот кӑна Лора сас панӑ. Санӑн пултарулӑху та пысӑк. Ҫул-йӗрӗ малалла ӑнӑҫлӑ пултӑр. Ҫак унта конкурса хутшӑнни сан малашнехи ҫул-йӗрӗнте питӗ витӗмлӗ пурнӑҫра витӗмлӗ утӑмсем тума вӑй-хӑват парса пытӑр. Мускаври Ҫеҫпӗлӗн Ҫеҫпӗле хӑвачӗ сан чӗрӳнте ял студине, студи мар ӗнтӗ вӑл театр институтне вӗренме кайма питӗ тивӗҫлӗ ача тесе шутларӑмӑр. Ҫакӑн пек талантсене туйса палӑртма ҫак конкурс пире паллах питӗ пулӑшать. Тавтапуҫ. Спасибо. Зинаида Катерова. Пӗрремӗш степеньлӗ диплом. Маттур, маттур, маттур. Питӗ савӑнтартӑн эс пире, хавхалантартӑн. Акӑ, куна ҫапла Рядышком встаньте тоже, преподаватель. Кашни сӑмахне вӑл хутласа чунпа кӑларса чунтан ӑшшине парса вулать. Йӗркесене туйса чӗре кӑларать. Наталья Прокопьева пӗрремӗш степеньлӗ диплом. Пултаруллӑ. Видеороликне курсассӑнах кун малашлӑхӗ пысӑк кукерӗнтерӗмӗр. Ну, паян видеороликран та вӑйлӑрах пуларӗ ман шутпа. Эп видеороликне пӑхсассӑн питӗ савӑнтӑм. Питӗ пултаруллӑ. Тен, пӗрремӗш иккӗмӗш вырӑн пулать тесе. Кунта та вӑйлӑрах. Я уже что здесь она лучше, чем в видеоролике читала. Семен Семенов. Питӗ маттур. Вот сӑвӑҫ пулма шуранӑ пуль. Артист пулма Артист та пулмалла пултарать. Саламлатпӑр сана. Иртнӗ ҫул эсӗ пире питӗ вӑйлӑ макӑртӑн. Та питӗ куҫ ларса итлесе лартӑмӑр. Саккӑрмӗш класра. Ну, пуласлӑхӗ, пуласлӑхӗ пысӑк ун. Тавтапуҫ сана. Анна Степанова, пӗрремӗш степеньлӗ диплом. Аня молодец. Аня вӑл пире ялан пурҫӑ хушӑнать. Театрсенче веҫех. Каласа каласа пӗтереймерӗм. Хӑш-пӗр сӑвӑсене ҫавӑн пек вулама та май пуррине ачасем кӑтартса параҫҫӗ те мана тата савӑнтараҫҫӗ. Вӗсем пек вулама пуҫлатӑп тетӗп тата. Пире вӗрентеҫҫӗ вӗсем аслисене. Ҫапла вот. Так хорошо читать, что у них можно поучиться этому чтению. Виктория Леонтьева, пӗрремӗш степеньлӗ. Авторский. Пултӑ ҫырнӑ сӑвӑ куратӑр пулӗ. Ҫеҫпӗл ҫинчен ҫырма пӗрре ҫӑмӑл мар. Ун ҫинчен нумай ҫырнӑ, анчах та вот ҫӗнӗ сӑвӑ ҫурални вӑл пирӗн пурнӑҫ малашлӑхӗ пысӑккине палӑртать. Тавтапуҫ сана. Ҫеҫпӗле хаклама пӗлни, ӑна ӑнланма пӗлни мана чуна савӑнтарать. Гран-при кам пирӗн кам юратман? Гран-припе Иван Савельеве чыслама йышӑннӑ. Питӗ сасси лайӑх, питӗ вот ҫыпӑҫуллӑ вулать. Ҫеҫпӗлӗн хӑвачӗ ун сӑввинче ҫапла чуна тыткӑнларӗ. Ҫеҫпӗл пирӗнпе юнашар тӑнӑ пек туйӑнса кайрӗ. Кашни хусканӑвӗ кашни аллипа веҫ кӑтартса сӑвӑн кашни йӗркине уҫӑмлатса пычӗ. Маттур, тавтапуҫ сана. Ӑнӑҫу сунатпӑр. Халь вӗрентекенсене Вӗрентекенсене ҫак кун курса хатӗрлессипе ырми-канми тимленӗшӗн, ачасене хатӗрленӗшӗн ҫакӑн пек Так, я пока подождите, вручу Татьяне благодарное письмо, благодарность от Национального музея и от Национального конгресса за то, что они оказали такую благотворительную помощь на радость вам, что вы цените вот не только наш музей, но вот их всех поклонников творчества Сеспеля. Мы, конечно, недавно подружились. Да, но с вами хотим работать. Конечно. Я Давайте только хотела будем сказать, я, я, будем вместе. к сожалению, не знаю чувашский, я с рождения здесь живу, я родилась Все здесь, знают. но я вот не знаю чувашский, но я восхищаюсь каждым из вас, потому что вы передаете свои корни. Когда люди передают свой язык, свою культуру, они принимают свой род и тем самым очень сильно растут. Вы вот великий, каждый, кто делает вот это, вы на самом деле великий. То есть неважно, кто это, мама, которая вкладывает в детей вот этот навык, вот эти знания, да, либо это какой-то педагог. Вы вот честно герой, вот говорю, мурашки по телу, вы потрясающие. Восхищаюсь. Ребят, продолжайте делать то, что вы делаете, потому что это очень важно. Помнить свои корни. Это, это самое важное, наверное, для чего мы пришли на планету Земля. И спасибо вам за то, что вы делаете такое благое дело. Спасибо. Человека сколько лет нет, Да, но 102 память года, о нем да. жива благодаря таким, как вы. Спасибо вам. Благодаря А то, что вы чувашским языком не владеете, мне кажется, это не проблема. Столько детей талантливых. Они возьмут шефство над вами. Чем вас лучше давить? Спасибо большое. Чаще посещать такие мероприятия. Спасибо вам огромное. Халӗ вӗрентекенсене тав сӑмахӗсем ҫакӑн пек тав ҫырӑвӗсем парса чыслама шутларӑмӑр. Мӗншӗн тесен хавхалану туйӑмӗ сирте те пултӑр тесе. Вӗрентекенрен питӗ нумай килет. Нумай килет. Эсир пӗрремӗш кунтан ачасене ҫаксене веҫ пӗлеттӗр, вӗсен пуласлӑхне курса витӗр туйса тӑратӑр. Ҫавӑнпа вӗсене ҫакӑн пек сӑвӑсем вулама вӗрентсе пынӑшӑн сире пысӑк тав. Эсир вӗсен шӑпине татса пама та пултаратӑр. Тен, вӗсем малашне сирӗн ҫулпа утма пуҫлӗҫ, паллӑ сӑвӑҫсем пулса тӑрӗҫ, ҫавӑн пекех паллӑ артистсем те пулса тӑма пултараҫҫӗ. Вӗсен ҫамрӑксен веҫех пуласлӑхӗ хӑйсен аллинче. Надежда Дмитриевна Афанасьева. Тавтапуҫ. Ага, тавтапуҫ ӑна. Тав сӑмахӗ калар. Надежда Константиновна Багрова. Вӑй-хӑват пултӑр ачасем пуҫне сирте. Тӑрӑ, тӑрӑ, тӑрӑ. Антонина Васильевна. Инесса Леонидовна Батанова. Ну, ҫав-ҫавах эсир ачисене питӗ лайӑх хатӗрленӗ. Маттур. Людмила Михайловна Васильева. Тавтапуҫ сире. Ачасене ӑнланса чунпа туйма ҫакӑн пек сӑвӑ йӗркисене вуласа пама халӑх патне ҫитерме ҫӑмӑл ӗҫ мар. Тавтапуҫ сире. Малашне те ӑнӑҫу сунатпӑр, сывлӑхпа, ырлӑхпа пурӑнӑр. Зинаида Петровна Васильева. Юрать, тавтапуҫ сире. Ӑнӑҫу малашне те ӗҫле. Вӗсем ултӑ хутшӑнакана хатӗрленӗ чи пысӑк Ой. мӗн? Апла пулсассӑн тӑвӑлӑн алӑ ҫупса тав тӑвар-ха. Тавтапуҫ. Ольга Андриановна Еремеева. Еремеева. Питӗ илемлӗ хушамат. Хушамата ҫук та ҫук. Чӑваш хушшинче сайра тӗл пулакан хушамат. Людмила Александровна Ишмейкина. А ку гран-при? Да, гран-при илекене хатӗр килме пултарнӑ. Тавтапуҫ сире. Ӗҫӗ-хӗлӗр ӑнса пытӑр, сывлӑх усӑн ҫирӗп пулччӑр, пурнӑҫ ҫулӗпе малалла утмалла пултӑр. Каччӑн шӑпине татса пама витӗм кӳмеллех. Пултарулӑхӗ пысӑк Ман ӑна. ҫак йӗркелекен ҫынсене пит тав сӑмахӗ калас килет. Конгреспа пӗрле Антонина Васильевна, Юлия Петровна, тавтапуҫ. Вот пирӗн ачасене эсир кӑтартма пултарттарайӑр. Эпир ялта пур ҫӗре те кӑтартаймастпӑр вӗсене вӗт. Ҫакӑн пек конкурссем тусан эпир хаваспах хутшӑнатпӑр. Малашне хутшӑнӑр, эпир яланах хавас ҫакӑн пек Сирӗн маттурсем. сывлӑх пултӑр. Тавтапуҫ. Сире те ҫавах Эсир пулсан эпир те утатпӑр малаллах. Сирӗн Ҫеҫ пулмасть. Эсир хавхалантарса пыратӑр. Любовь Николаевна Краснова. Тавтапуҫ. Ыйтӑва ырлӑх-сывлӑх, пӗтӗм ырри сире пултӑр. Малашне пӗрле пуласчӗ. Эпир хирӗҫ мар. Яланах пӗрле пуласшӑн. Маргарита Ильинична Колбасова. Колбасова или Колбасова. Унӑн та темиҫе хутшӑнчӗ кунта. Иккенче вот. Ольга Яковлевна Павлова. Иртнӗ ҫул Кунта вӑрҫӑ пулмалла. Вӑрҫӑ тавра пуҫ ӑнӑҫу телей. Традици пулса пырать. Тата килесчӗ. Татьяна Николаевна Петрова. Май пур чухне саркаланмалла. Мӗншӗн тесен сӑлтавӗ пур. Пирӗн ачасем пултаруллӑ, эсир вӗрентекен ачасем тата Пӗр ӗҫ тӑватпӑр, пӗрле ӗҫлесе пымалла. Ҫапла пултӑр. Сывлӑх пултӑр пурин те. Малалла каятпӑр-ха, ӗҫлетпӗр-ха, пурӑнатпӑр-ха. Пурӑнмалла, малалла утмалла. Светлана Валерьевна Петрова. Питӗ маттур, савӑнтара та пире, тавра пуҫсене, ӑнӑҫу телей. Алина Геннадьевна Петрова. Чӑваш Сурӑм шкулӗнче эпир пӗлтерӗ пулнӑ. Чӑваш чӗлхи кунӗ тӗлӗнче питӗ савӑнтартӑр эсир пире. Вот ҫавӑн чухнех ҫак каччӑн пуласлӑхне курса савӑнтӑмӑр. Каччӑ хӑй артист пулас ӗмӗтлӗ, ҫавӑнпа та саккӑрмӗш класра кӑна ачарах тата ну малашне тата эсир ертсе пырсассӑн тепӗр тапаҫлансассӑн мӗн те пулин Пӗрле пулсан ҫакӑ пӗрлӗхре вӑй тесе калаҫҫӗ, ҫавӑнпа ҫитӗнӳсем пулаҫҫӗ. Анӑҫу. Наталья Алексеевна Путякова. Ушканчен, Патӑрьелӗнчен, Путяковӑн. А, хӑй хӑй килеймест пан экзаменра терӗм. Тата пуҫсире. Вот ак ҫут ҫанталӑк панӑ сас, тепӗр сасӑ. Он пек сас сайра пулать. Ҫак сасса малалла та тытса пыр ҫирӗп. Вот сан сассуна пӑхсассӑн пирӗн йӗмеллӗ чух йӗмелле пултӑр. Савӑнмалла чух ахӑлтатса кулмалла пултӑр. Чупмалла пулсан чупмалла пултӑр. Тавтапуҫ сана. Ҫеҫпӗлӗн пекех Ҫеҫпӗле кӑвар чӗри ялкӑштарсах тӑтӑр яланах. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ, маттур. Пысӑк сӑмахӗ калар. Галина Аркадьевна Смирнова. Вӑл килеймерӗ экзаменра. Ну, сире вӗрентекен кун пек пултаруллӑ вӗрентекенсемпе сирӗн малалла та малалла утмалла ҫапла вӗт? Вӑл шкултан та питӗ нумай хутшӑнакансем пулчӗҫ. Вӗсем те вӑйлӑ пулатчӗҫ. Пурне те май килмерӗ, мӗншӗн тесен кӑштах кӑлтӑкӗсем тупӑнчӗҫ. Ку иккӗмӗш топра пӗр Сергей анчах тивӗҫлӗ пулчӗ хутшӑнма. Вот ҫав таранччен пултаруллӑ унӑн вӗрентекенӗ Смирнова виҫҫӗ или тӑваттӑ Пилӗк те пуль, пилӗк, пилӗк ҫынна хатӗрленӗччӗ. Любовь Николаевна Тарасова. Тарас, кунта килсе ҫитеймерӗ вӗрентет. Ачисем маттур. Вӗрентекенсем сире кунта килсе хутшӑнма пултараҫҫӗ. Килтен аннӳсемпе килсен никампа та пулин. Пӗр пӳрне ӑнланса ӗҫлеҫ. Ашшӗ-амӑшӗсем, вӗрентекенсем. Вот ачисем ҫавӑнпа ачисем ӑнӑҫлӑ ҫитӗнсе аталанса пырӗҫ. Оксана Александровна Федорова. Ку килеймерӗ, ку вӑл Элла Шашкована хатӗрлекен клуб ертӳҫиччӗ. 70 ҫулхи Элла Александровна килмеллеччӗ тӑрӑшӑн. Илсе килетпӗр терсе тӑрӑшатпӑр терӗҫ, шел пулин ҫитеймерӗҫ. Вӑл хӑй килеймен, ӑна кайран парса Тӗпрен илсен, ҫак конкурс пирки, кӑҫалхи конкурс пирки мӗн каласа хӑвармалла? Ҫак конкурс пирки питӗ пысӑк хавхалану палӑртӑмӑр. Жюринче ҫӑмӑл пулмарӗ. Тавлашуллӑ самантсем нумай пулчӗҫ. Пӗр пеклех шайлӑ, вӑйлӑ ачасем нумай кӑҫал. Сӑвва тӗрӗс вулаҫ, чӗре витӗр кӑлараҫ кашни сӑмахне. Тата чи тӗп вырӑнта ман шутпа наци тумӗпе килнӗ конкурса. Ҫакӑ пирӗн конкурсӑн пӗлтерӗшне ҫӳллӗ шая йӑтать. Эпир чӑн-чӑн чӑвашсем пулнине, Ҫеҫпӗл Мишши вӗрентӗвне ӑша хывса ӑша хывса пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшнипе унӑн ӗҫӗсене вӑл вӗрентнине кун-ҫулӗ кӗске пулчӗ пулин те, анчах вӑл ҫавӑн пек ҫак кӗске кун-ҫулта мӗн чухлӗ тарӑн йӗр хӑварма пултарнӑ хӑйӗн пурнӑҫӗнче. Ҫапла вӗт-ха. Халӗ акӑ Ҫеҫпӗл кӑларнӑ ҫамрӑк хунавсем пирӗн хушӑра пурри, вӗсем Ҫеҫпӗл ӗҫне малалла тӑсма пултарни, ҫакӑ мар-и вӑл пирӗн чи пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм, ҫапла вӗт-ха? Тата вӗрентекенсем ҫак ӗҫе малалла тӑсма пулӑшни, витӗм кӳни, кашни ача чӗринче Ҫеҫпӗл хӑватне, кӑварне вӑратма пултарни. ялкӑшса ҫунтарма вӑй-хӑват пани ҫакӑ вӑл пирӗн Ҫеҫпӗлӗн ӗмӗрӗ татах та вӑрӑм пуласса халь кӑҫал 125 ҫулхине паллӑ тӑватпӑр. Тен, тепӗр 100 ҫултан тепӗр ӗмӗрӗнче те эпир ун Ҫеҫпӗлӗн ҫинчен илтӗпӗр-ха. Пирӗн ачасем, мӑнуксем илчӗҫ. Ҫапла пулсассӑн, ламран лама ҫак ырӑ йӑла-йӗркене куҫарса пырсассӑн, паллах, эпир вӑйлӑ халӑх пулнине чӑвашсене тепӗр хут ҫирӗплетсе пама пултаратпӑр. Кашнине ҫупӑрласа ӑшшӑн тав тӑвас килет. Эсир питӗ маттур ачасем. Малалла та ӑнтӑлӑр, Ҫеҫпӗл сире яланах хавхалантарса пытӑр. Эпир сирӗн пултарулӑха курса хавхаланса татах та ҫӗнӗрен ҫӗнӗ ӗҫсем палӑртса малалла та пӗрле ӗҫлӗпӗр. Тавтапуҫ сире. Дендамет ертӳҫине, Чӑваш патшалӑх канашӗн депутатне Зорин Юрий Александровича сирӗн ятпа тепӗр хут тав тӑвар. Вӑл иртнӗ ҫул та, малтанхи ҫул та яланах ҫак конкурса ирттерес ӗҫе хутшӑнса пире май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Хавхалану курать. Пакетсем ҫинче пӑхӑр-ха вӑт. Дендамет тенӗ. Апла пулсассӑн ҫирӗп шӑлсем пулччӑр сирӗн. Ан чирлӗр. Шӑл ҫирӗп пулсассӑн сывлӑх та ҫирӗп пулать. Анӑҫу, телей сире тепӗр хут. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ! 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 Юлия Петровна хыҫҫӑн ним те каламалли юлмарӗ, вӑл чӑнах та ман шухӑшсене веҫех каларӗ. Паянхи кун тӗлӗнмелле ҫакӑн пек ӑшӑ тӗлпулу, тӗлӗнмелле эп ҫавӑн пек шутламан та ҫавӑн чухлӗ пултаруллӑ маттур ачасем пирӗн Чӑвашра пурри ҫинчен. Вот ҫакӑн пек конкурссем вӗсем пирӗн талантсене кӑтартса паракан ҫул тесе калас килет. Питӗ пысӑк тав малалла та ҫавӑн пек тӑрӑшса ӗҫлер, малалла та хутшӑнӑр пӗтӗмпех конкурссене. Пирӗн конкурса манса ан кайӑр. Вӑл чӑнах та питӗ ҫав Ҫеҫпӗл ячӗпе питӗ лайӑх пулса пырать конкурс пирӗн. Антонина Васильевна питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Ытларах вӑл йывӑр тиевне, лавне туртаканне Антонина Васильевна пирӗн. Вӑл пӗтӗм тӗнче вӑл лартса пырса веҫех вӑл нумайрах вӑл ӗҫлерӗ. Ҫавӑнпа Тавтапуҫ халех каламалла. Сывлӑх пултӑр, пурин те сывлӑх пултӑр. Яланах ҫакӑн пек хавхаланупа, хастарлӑхпа пурӑнмалла пултӑр пурин те. Тата ман пӗр шухӑш ҫуралчӗ. Каҫарӑр та. Ҫак конкурс йӗркине пичетлесессӗн манӑн ҫитес ҫул пурин те сывлӑхпа пурӑнмалла пултӑр паллах. Ҫитес ҫул ҫак конкурса вырӑнсенче, хӑвӑр шкулсенче ирттерес килет. Мӗншӗн тесен пирӗн ытти ачасемтен тухма именеҫҫӗ. Вӗсем те хутшӑнма май тупчӑр ҫак конкурса. Ҫапла вӗт-ха? Кашни хӑй пирки шкулӗнче ирттерсессӗн йӗркелесе Унӑн шайӗ татах та ӳсет. Ачасем те ытларах явӑҫаҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха? Вот ҫак шухӑш пирки шутласа пӑхӑр, эсир те эпир те шутлатпӑр. Лав тенӗрен лавӗ пӗрре те йывӑр мар. Ҫакӑн пек маттур ачасем пур чухне савӑнса кӑна пӑхса ларатӑн та видеороликсене тӗнчене кӑшкӑрса палӑртас килет. Ҫеҫпӗле тӗрӗс ӑнланаҫҫӗ, Ҫеҫпӗле вулама юратаҫҫӗ, Ҫеҫпӗл вӗсене хавхалантарать тесе куҫҫульпе савӑнса лартӑм тӗрӗсленӗ чухне те, хам тӗрӗсленӗ чухне тесе мӗнле пӗлместӗп. Ҫавӑнпа та паян эп кашниншӗн чуна пама хатӗрччӗ, чӑнах та. Мӗншӗн тесен пултаруллӑ ачасем пурри, кашни сӑмахне тӗрӗс ӑнланма пӗлни, кашни сӑмахне хӑйсем лайӑх тарӑн ӑнланни тинех савӑнтара пуҫларӗ. Малтан чӑнах та 20 ҫул каялла калатчӗҫ, кама кирлӗ пулсан ҫеҫ пӗлӳ тетчӗҫ, ӑнланса ҫитейместчӗҫ те. Халь ашшӗ-амӑшсем те, вӗрентекенӗсем те ҫав таранччен лайӑх ӗҫлеҫҫӗ те вӗсемпе ӑнлантарса халӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗрпӳрен килчӗҫ темиҫе видеоролик. Унта садикран та килнӗ, унта шкултан та килнӗ. Вуласа пӑхатпӑр та вӗсем режиссер тытса вӗрентнӗ-ши тесе тӗлӗнсе ларатпӑр. Ҫавӑн пек тӗрӗс, тӗрӗс, тӗрӗсех чӑнах та вот тӗлӗнсе тӗлӗнместӗп. Кӑҫалхи конкурс чи вӑйли пулнӑ. Ахаль те паян ӗнтӗ вот кашнине пӗрремӗш вырӑн парас килет терӗм, малтанах каларӑм. Шел, пӗтрӗ конкурс. Усӑ курса ҫак ҫуртӑн хуҫине Антонина Васильевна Андреевна ҫакӑн пек пуҫаруллӑ пулнӑшӑн, маттур пулнӑшӑн, Ҫеҫпӗл вӑй-хӑвачӗ унра тапса тӑнӑшӑн ӑшшӑн тав тӑвар-ха. Чӑваш Ен пӑхса ларатӑн халӗ концертра. Пурпӗрех савӑнса пӑхса ларатӑп кашни видеороликне. Манмастӑп сире пурне те. Тавтапуҫ пурне те тайма пуҫ. Валентина Васильевна пирӗн жюри пайташӗ. Унӑн шухӑшне те пӗлмелле. Ман ачисене те пысӑк тав тесе калас килет терӗ вӑл. Ытларах вӗрентекенсене мӗн чухлӗ вӑй хунӑ вӗсем, мӗн чухлӗ ӗҫленӗ вӗсемпе. Кунта кӑларма ҫӑмӑлах мар пуль, республикӑна илсе килмелле вӗт. Тем пек сире тав, сывлӑх пултӑр. Тата нумай ҫын пек вӗрентекен вӗренекенсене вӗрентсе кунта илсе килмелле пултӑр сирӗн. Пысӑк тав сире. Тайма пуҫ, тайма пуҫ пурне те. Пирӗн музейра яланах ҫав пек экскурси итлеҫҫӗ е мероприяти иртет. Нихӑҫан та тухса та каяс килмест. Ҫапла вӗт сирӗнпе уйрӑлас килмест. Олег Михайлович Цыпленкова пысӑк тав. Вӑл ҫак мероприяти паян иртнине, мӗнле иртнине тата хӑйӗн куҫӗпе курса хакласа ӑна телевиденинче кӑтартма пултарать. Кӑтартатпӑр терӗҫ ӗнтӗ. Наци телевиденинче кӑтартма каларӗҫ. Сӑмах пачӗҫ. Ӗҫне тума пулать, кӑтартма та пӗлмелле. Вӑхӑтне пӗлтернӗ пире вара хӑҫан пулать? Калаҫҫӗ пулсассӑн та. Ҫав республикӑра пулать республика. Паян мар, ыран Паян паян вӗсем. Халь халь тунти кунсӑр та пулмасть пуль. Паян эрне Тата ыран пирӗн пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун. Ҫавӑнпа та ачасем пирӗн пурнӑҫ чечекӗсем, ҫеҫкисем тетпӗр, пирӗн пуласлӑх. Ҫавӑнпа ачасене ирӗк парсамӑр ҫак пысӑк пӗлтерӗшлӗ уявпа чун-чӗререн саламлама сывлӑхпа, ырлӑхпа, вӑй-хӑватпа пурӑнӑр. Ашшӗ-амӑшӗсене, паллах та, чӑтӑмлӑх пултӑр сирӗн, ҫак ачасене ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларма. Сывлӑхлӑ пулӑр, пурте вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулӑр. Яланах ҫакӑн пек поэзирен ан уйрӑлӑр. Уйрӑласса килмест, анчах уйрӑлӑр.